Марина Бахилина Саха сирин олохтоохторугар биллэр пропагандист. Ааспыт сыл күһүҥҥүттэн ыла кини кэм буола-буола өрөспүүбүлүкэ СМИлэригэр элэҥниир. Сэрии рекламатыгар. Кинини аан бастаан Саха сирин олохтоохторо испиктээкилгэ көрбүттэрэ. Сэтинньи ый 2022 сыллааха Путин билиһиннэрии көрсүһүү диэн таах ааттаах байыаннайдар ийэлэрин кытта. Ол кэмтэн ыла кинини медийный образ мамочки СВО көхтөөхтүк сыбаан оҥордулар. Бу кини Донецкайга баар российскай байыаннайдары аһата сылдьар. Онтон бу гуманитарнай көмө хомуйар. Айсен Николаевы губернаторы кытта көрсүһэр. Онтон бу номнуо Путин итэҕэллээх киһитэ буолбут республикабытыгар. Көннөрү кимий дьэ Марина Бахилина? Чэрэ билсиэхэ чугастык кинини кытта уонна кини ыалын кытта. Бахилина Марина Константиновна 59 саастаах. Кини Ригаҕа төрөөбүт киһи Петрозаводскай куоракка олоро сырыппыт. Онтон республикабытыгар көһөн кэлбит. Маган бөһүөлэгэр пропискалаах, сэрии иннинэ асчыт идэтинэн үлэлээбит тулаайах оҕолор көмө киинигэр. Букатын кини туох да уһулуччута суох киһи. Одним словом, я сыновей воспитала в патриотизме. Как говорится, партия сказала, Родина сказала, вперед. Вот. Старшего сын был мобилизован в сентябре. Вот сыну пришла повестка, он сразу быстренько собрался и на сборный пункт. Сейчас он находится недалеко от фронта в СВО. Средний сын у меня, как говорится, кадровый военный. Как только вот призвали, 18 лет так и остался. Служит в ВДВ, ну, это разведрота. Чахчы бу кадрдарга улахан уолун биһиги үөрэбит, ийэтин илиититтэн гуманитарнай көмө ыларын. Алексей Бахилин 39 саастаах, кэргэннээх кыргыыстаах, туох да интэриэһинэй кини олоҕор суох. Иккис уолун олоҕо быдан тот олохтоох, билсиһиҥ, Сергей Бахилин 36 саастаах. Иккитэ суукка дьүүллэммит. Бүтэһигин 2013 сыллаахха сууттаммыт. Статьята 228 наркотический. Туһанаары ылбыт веществота спайс. Бахилинаҕа өссө үһүс уоллаах. Кини туһунан Путиҥҥа кэпсиирин кистээбит. Кыра уола Александр Кубельский. Билиҥҥи туругунан Дьокуускай куорат суутугар уголовнай статьянан буруйдуу сылдьаллар. Улахан кээмэйдээх харчыны уорууга. Бүлүү администрацията суутка биэрбит. Кубельский үс оҕо саадыгар оонньуур площадкалары тутуохтаах этэ. Харчытын ылан баран сүппүт. Элбэх түбэлтэлээх түөкүн эбит. Оҕолору албыннаан байан сиэн олорор киһи. 34 интернат-оскуола оҕолор оонньуур площадкаларын ситэ туппатах Каландарашвили уулуссатын баар площадкатын эмиэ Фонд Дети Азии эмиэ албыннаабыт. Сэрии пропагандатын дьарыктанан Бахилина кыра оҕотун көмүскүүр буолбатах дуо?